Inuiaat kalaallit tamassi isiginnaarluarisi. Tassa ullumikkut ulloq 3. august. Angutit inersimasut Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaallutik silami pissartanngorniunneranni inissinniunnerit tassa medaljannanniuffiusut, ujaminnanniuffiusut aallartinnissaannut tamaqqinnaannguassi tikilluaritsi. Tassa ullumikkut malinnaavigiumaarpagut bronzennanniunnerit aammalu pissartanngorniutivinnerit. Isiginnaaqqammerpagut nummer 5-inngorniuttut, taakku kunani unammisuupput, K-33 nummer 5-inngortoq kiisalu aamma itiginnafaru Aasiammiut, taakku nummer 6-inngorput. Una unamminissaq sioqqullugu nummer 5-inngortuninngaanniit apersugaqalaartussaavagut. Lisa Møller Lundip apersortussaavaa K-33 sungiusaasua. Lisa, takanna. 33 sungiusaasuat. Tikilluarit. Femminngorsunut pilluaritsi. Qanoq ippa maani nunatsinni pissartanngornermi 2025? Tassa pissartanngorniunneq naatsorsuutimi tassa soorunami takorluukkanik inissimaffik allaaneruvoq, soorunami takorluukkat nuannernerigaluarput siumut. Kisianni tassa taamatut inerneqartussaasimagama taamatut inerneqarpoq. Tungaanut unammersuarnissamut qanoq piareersarnikuuisi? Assigiinngitsutigut piareersalaarnikuuvugut, soorunami aasaanerani feriarrattarama aamma arsartut kateritsinnissaat ajornalaarsimavoq uagutsinnut. Kisianni tassa sungiusartarpugut, inuusuttuaraqaaluppoq aamma inersimasullu ataatsimut sungiusaqatigiittarneq ingerlaterujoorparput aasarmut. Ukiorpaalunngorput K-33 finalemi anngummat. Eqqaamanerlunga 1976-imiuvoq. Qanoq misigisimanarpa massakkut arsartuutisi illit massakkut Kujataani uternikuuvutit? Qanoq pilersaaruteqarpa siunissami? Tassa ukiaq sungiusaasutut inisseqqippunga futsalimi aallartillunga. Piareersarneq siumut takisuumik piareersaat inississorujoorsimavakka. Taava futsaleriarluta illup iluani taava silami nuuppugut aamma soorlu aappaagummut piareersarnerit ingerlapput ukioq ataaseq siumut isigalugu. Arsartuutisi eqqaavatit unamminalaarsimasut katersornissaat allallu. Aamma immaqa peqqutaaqataasimassaaq angunniunnissat angalanerit amerlapput. Aamma futsal eqqaavat aamma tikeqattaarlusi Paamiuni angunniukkiarnikuullusi Nuummi GM soorlu. Qanoq siunissami KAK suleqatigissagussiuk siunnersuutissaqarsinnaavit? Tassa ukiumut timersortartut taavalu aamma sulisartut feriassatik atortaramik soorlu Paamiuni angunniukkiarpugut ukiaq taavalu ullut 27-nik angalavugut, sila peqqutaalluni aflyseqattaarnikuuvugut. Feriassat ilaasa nungoreerpaat massakkut silami arsarusukkaluarlutik feriassaqannginnami angalanngillat. Taava kisianni taamatut marlunnik avillugit unamminalaarsimavoq uku Kujataani angunniuttarnerit maqaasivarput, ilaatigut Nanortalik, Narsaq, Qaqortoq ingerlasarnikuugamik, taava oqinnerilluni arsariartartunut aningaasatigullu. Neriuppunga taanna uterteqqinneqassasoq. Kujataani anguttartoq ataaseq taava arsaattartut aamma ikiligaluttuinnarnerat malunnarsereerami uterteqqinnissaat tamakku pissappata Kujataani angunniuttarneq aamma ilannguteqqittariaqarpoq. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit, femminngornersunut pilluaritsi. Qujanarsuaq. Ja. Nuanneq aamma taamatut paasisaqalaarsinnaalluni. Tassami isikkamik arsaanneq eqqarsaatigissagutsigu ukiorpaalunngorput taamatut ingerlatsisarneq pissartanngorniunnerit eqqarsaatigalugit Aamma soorlu oqaatigineqareersutut isikkamik arsaattartut immaqa ikiliartornerat taanna pissuteqarpoq, tassami uagut soorlu utoqqaliarsaalersugut siulivut, uagut 50-iliilerpugut, ilissi immaqa 40-uleeqqammerpusi naluara tassami. 40-uliilerpusi, ja. Kisianni taamanikkut inersimasorpassuaqarnikuuvoq Kalaallit Nunaanni, soorlu uagut angajoqqaagut immaqa qatanngutigiit arfineq-pingasuniit qulit 12-it tungaanut amerlassuseqartarput meeqqiortut kalaallit siulivut. Maannakkullu uagut tassami soorlu kingulliarsuunerulaartugut meeqqioriaaserput aamma allanngornikuuvoq. Tamakkua pissutaaqataasorujussuugunarput. Aamma nunatsinni inersimasut taamatut timersornerup silarsuaani takusartakkagut aamma annertuallaarunnaariartorneranni immaqa tassami Lisa illit qanoq taanna eqqarsaatigisinnaaviuk? Tassami isumaqatigilluinnaqqissaarpakkit taamatut eqqaalaaritit siuligut meeqqiortarnikuusut arfineq-pingasut qulit. Taamaattumik aamma massakkut generationsskifte malunnartorujussuuvoq. Nikingangaatsiarput imminut unammisaqattaarnerit uku unammersuarnermi. Soorlu iligiiaanni utoqqasaanni unammersuarnermi peqataanikoq taava 15 ukiulik ilaralugu. Soorlu malunnartorujussuuvoq taanna ila nikeriarneq. Kisianni allatut ajornartumik inissisimaneq tassaniippat taava qanoq iliorluta taanna pitsaanerusumut ingerlaqqissagutta eqqartortariaqaleripput immaqa aamma kalaallit inuiattut taanna. Aamma isumaqataanarpoq K-33 sungiusaasuat Inunnguup eqqaagaa Kujataani anguniuttarneq ammaqqikkusullugu. Aamma ila angalaneq akisoorujussuuvoq. Taamaattumik arlaatigut KAK klubbinut suleriusissaa assut siunissami pissanganarpoq. Nalunngilara pilersaartut, qanimut klubbit siulersuisut suleqatiginissaa suliaq ingerlavoq. Aamma Facebookikkut ilinikuuaat taanna. Suliniut ineriartorneq qanoq iliorlutik pitsaanerusumik unammersuarneq klubbit amerlisarnissaat taanna aamma pingaartippaat. Aamma neriuppunga tassami timersorneq sunaagaluarpalluunniit aallunneqartarneq taanna, aallussineq taanna ingerlanneqarluarumaartoq. Una maannakkut malinnaavigineqassarput, pissanganarsinnaalluartoq aallartingajalerpoq, dommeri sikkaqqammerpoq unammisussani anføreriusut aggersarneqarput. Isikkamik arsaannerup oqaluttuarisaanerani tassa nunatsinni pissartanngorniuttarnerit aallartinnikuupput, Grønlands Boldspil Union, taamani taaneqartarnikuuvoq KAK. Massakkut 1971-iminngaanniit maannakkumut pissartanngorniuttarnerit suli ingerlappoq, qujanartumik aamma taanna oqaatigisariaqarparput. Tassa maannakkut ujuminnanniunneq taanna pingaartinneqartaqisoq sumikkaluaraanniluunniit arlaannik sumilluunniit angerlaassassaqalaarsinnaanermik nassataqartarami, tassa angusanik. Takuuk unammisussaq aamma ippassaq semifinalimi ajorsarnikut imminnut aajuku assileqatigiipput, tassa Nattoralik Paamiuneersoq kiisalu aamma G-44 Qeqertarsuarmeersup unamminissaat aallartikkaluttualerpoq. Aatsaannguaq assileqatigiipput Nicky A. Olsen, N-45-mi anføreriusoq, taavalu Aqqalu J. Hallmann, G-44-minngaanniit. Tassa aajukua Nattorallip arsartussai tassani maluginiarpara siukkaat Sten Klaas Mølleriaasiit ilaaqqippoq. Taavalu illuatungaani G-44-kkut arsartussai qiviassagutsigit. Aamma siukkagissaaqisut. Ilaana, ila, tassa Aamma kisianni immikkoortumi siullermi ippassaq semifinalimi takuarput, pissartanngorsinnaasutut ilimagineqarsinnaasunut B-67-imut qanoq akersuutsigisut. Tassani qasuaallisarnikkut, immaqalu aamma eqqarsartaatsikkut piareersarsimaneq takussutissaqaleriasaarpoq, tassanngaanniit saatitsivigineqaleriasaaramik. Immaqa unammisarneq, unammisassanik amigaateqarsimalaarsimasinnaapput G-44, kisianni aamma klubberujussuaqarpoq, inuttoorsuuvoq Nuuk, Qeqertarsuarmi immaqa inuit 1500 missaanniipput, naluara. Kisianni tassami aamma nikingassaq aamma tassaniittarami. Una aamma eqqaalaarsinnaavarput Avannaata Cupi unitsiinnarneqarnikuuvoq. Anguniunnissat klubbit allat tikinnissaat ajornakusoorsimammata. Ippassaq eqqaavarput soorlu suli aputeqarnikuusimasut juunimi. Tikittussaagaluit Qeqertarsuarmut. Tassa unammineq aallartippoq. Bronzennanniunneq tassa Kanngussak taanna kalaallisut atsertarunarpaa taamatut ila, imaluunniit. Naatsorsuutigineqapajaarsinnaagunanngilaq kikkut uani unamminermi takutitilluarnerujumaartut aamma ullut arfinillit ingerlaneranni, tallimat ingerlaneranni tallimariat, arfinillit ingerlaneranni tallimariat unammilerput, nukippassuit atornikuuaat. Ila. Qujanartumillu tallimanngormat aamma qasuersaarnikuupput. Imaassinnaavoq iluaqutaalaarsimassasoq. Ilaana. Silagippoq Nuuk. Silageqqippoq aasiit. Tassami silap arsaattut iluarusutsissinnaassaramigit imaluunniit ilualliortilaarsinnaasarpai. G-44 aallartinnermi maannakkut Ulloriaq Olsen. Aqqaluk Heilmann. G-44 aasiit illersuisui aalajaattumik maannarsimapput. Aappaluttoq qarasaarpoq aasiit. Aajuna. Qaqqaq. Aammalu ingerlaannaavillutik isertitsipput. Nukannguaq Lukassen. Isertitsisoralugu. G-44-minngaanneersut. Minutsit marluinngitsulluunniit ingerlareersut. Nukannguaq Lukassenip attorniutaa immaqa isertitsivoq. Tassami inuusuttunnguuvoq Nukannguaq Lukassenip. Tupallatitaalaannguatsiarpoq nuttoralik. Aamma tunioraalluaramik G-44-kkut aallartinnerminni. Assaatuukkaq. Qangattaqqulitsinni. Tassa ingerlaannaavik saassutarinnilerpoq G-44 massakkut nuttoralimmut aamma angerlaasserusussapput tamarmik uku unammisut, perusussuseq taanna tassami, aappaluttunik kiatillit Qeqertarsuarmiut aallartinnermi malunnaateqarnerutippaat, taamaattumilli ingerlaannarmi immaqa isertitsinnermi aamma taanna kinguneqarpoq. Nattoralimmiittoq soorluuna annertoq. Aamma sanneqqasoqarniarpat pissusissamisoorput ilaa soorlu tusialaarput ilaa massakkut. Arsaattut takuneqarsinnaasutut. Unammersuariaaseq nunatsinni taanna ullormiit ullormut ingerlanneqartarpoq aamma qangalilaamarpoq. Aamma tunuani sakkortulaartumik sakappasikkamiuk. Steen Lars Møller. Nalunnginnanngilaq Ulloriap qanoq ulorianartigisoq taamaattumik. Piareersimalluarluni tikeqqasimarpasippaa. Aamma eqqartuisimassagunik Steen Lars Møllerip isertitsinerpassui uani unammersuarnermi. Aamma sukkaqigamiaasiit ilaa. Qanormita. Peter Berthelsen. Piareersimalluarpoq. G-44-kkut maannakkut tunioraannialerput. Aputsiaq Andersen. Saami ippassaq unammineq eqqaassagutsigu. Unammisut tamarmik semifinalimi nukappassiorneq atuinikuupput, aamma massakkut aallartinnermi malunnalaarpoq. Makissalluarniaqqaalaartut. Ilaanni aamma tassami unamminermi assigiinneq ajoramik aallartinniaqqaalaartarput ilaanni klubbit. Soorluuna G-44-mi nummer 6, Ricardo Cavallo, isersimaqqaanngitsoq. Maannakkut Nuup arsaattarfissuat sinaa innukkiartuaarusaarpoq. G-44 illersuisui aalajaattut takkutereernikuupput, aamma kisianni finalertussat tamarmik Nuumminngaanneersuupput. Pissanganartorujuusinnaavoq aamma taanna unammineq isiginnaassallugu, taamaattumik aamma illersuisoqarneq pingaaruteqartorujuusarpoq qiimmassaasoqartarnissaa. Ila, G-44 nummer 3, Angutersiip assut piareersimalluarpoq tunuani. Kuluk Hermansen. Arne Andreassenip. Sten Klaas Møller. Assut Steni paarineqarluarpoq. Ilaana aamma unammersuarnermi isaatitsingaatsiarnikuuvoq. Kuluk Hermansen. Qanormita pissava? Søren Christiansen. Nukannguaq aamma sukkaavoq. Ilaana assut takulluangaarpunga aamma Nukannguamik ukioq manna uanga. Inuusuttut taakkua soorlu nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata eqqaasai. Iligiit uani unammersuarnermi tamarmik inuusuttaqarput pikkorilluinnartunik aamma arsarnermik ilikkarluareersimasunik, soorlu Kikkik Dahl eqqaassagutsigu aamma Nattoralimmi ilaavoq. Illuatungaani G-44-mi Inutsiaq Olsenikkut Sequssuna Zeebikkut ukiut kittunnguupput, inersimasunut aamma akuillualereerput. Taamaattumik. Utaqqisimasoq Josva Poulsen naliliivoq G-44-miittoq. Soorlu Nattorali massakkut kinguaqqalaarnini Allanngortinniarsariniannguatsiaraa aamma kissanniasaalaarpasikkamik aallartinnermi. Aajukulu siuaassillattaarnerulerput maannakkut. Ulloriaq Olsen. Nukannguaq Lukassen. Norsaq Ulrikkip tunniuteriaraa iluatsinngitsoq. Nuttoralik Sten. Kleist Møller. Aamma tunniarsariviliulaarnikuugamik. Tassanngaanniit isertittoqarpoq kisianni soorlu arsaannerup tuffissaa taanna ujartoqqaalaarpasikkamikku tamarmik, taamaattumik eqqissillutik arsarsinnaaneq tiguniarsarivaat. Kunuk Petersenip avammut ansereeraa G-44. G-44 nummer 29, Søren Christiansen, assut overblikkeqarpoq aamma. Tunniussaa kusanaraluarpoq aatsaannguaq. Suulu taanna Upernavimminngaanniit kingoqqisoq. Kikkik Dahl sinaaninngaanniit. Aqqaluk Heilmann. Kunuk Petersenimut tunniutiinnarlugu. Minutsit aqqaneq-marlussaannut G-44 aallartiinnarluni isertitsinikuunera maannamut suli. Assa. Atuuppoq aamma naligiittorujussuullutik maannakkut ingerlaleqqapput minutsit kingulliit arfinillit eqqarsaatigissagaanni arsaannik uteqattaalaarpoq. Aputsiaq Andersen. Nuannivittaaq G-44-kkut illersuisui. Ila. Qiimaannaavit tunniutiinnanngisaannartut. Qanorluavippaa. Kiamita. Steen Klaas Møller. Stine aallarpoq aasiit. Oj. Assa. Mianersoqqussummik nittaavigineqartussaassooq. Angutersiip. Aammalu kajortulertilluni. Aallariasaallaraangami ila. Sukkaq. Aammami qaangertilerami. Ila. Tassa taanna assersuisartut ilisarnaatigisinnaasartagaa taanna isertitsivigineqarnissamut uloriasunnermiik aallaaveqartartoq. Frisparkiliorneq. Aamma nunarsuarmi sumiluunniit taanna ersittarpoq. Ila. Kuluk Hermansen. Isumminnerlulaarpasikkamiuk. Ai, ala. Steen Klaas Møller. Paaritilluarpullu. Ulloriaq Olsenip peereeraa maannakkut Leif Eskildsen aamma. Timikkut unammivilaavissorput. Ila. Arsamik ingerlatsiniartut akornuserneqapallunniarsarisarput. Periarfissarsiorneq killilersimaarusullugu. Frisparki målinut soorlu qanilliartuaarput. Ila. Qeqqaniuinnarneqarsinnaanngimmaarporli immaqa una. Ungasilaarpoq. Nammineq måleriaannanngikkuni. Nicky Olsen. Måleriarpoq, uha, aamma ala. Iluatsingajallugu. Peter Berthelsen massakkut seqinermut isigivoq tassami. Taamaattumik qulaaniittoq arsaq takujuminaatsissinnaallugu. Uani unamminermi ullut siuliini målmandit kaskitseqallattaapput. Kisianni Peter misilittagartuujuvoq ila takullattaarnikuuarput assigiinngitsunik unammisoq. Aamma soorlu nunani allani unammisartuullattaarnikuusoq. Nattoralimmiorpoq. Annertoqarsimavoq. Tassa timikkut imminnut unammingaatsiartarput aamma ajorsarumannginnerup ilagisinnaasarpaa taanna arsamik aqutsisunngorniuttoqaasattarami suna tamaat nukigalugu soorlu ippassaq G-44-kkut B-67-illu unammineranni arsalerilluaatigalutik oqaatsitigut imminnut sukataarfigiutigalutik timikkut imminnut apoqattaarlutik. Soorlu ippassaq aamma B-67-ikkut unammimmata sakkortupput. Ila tamakku. Aamma ajugaaniarnermiippoq aamma taanna. Soorluuna aappasittoq. Suk annernera takunngitsooratsigu. Aamma Søren Christiansen soorlu utoqqatserniarluni utaqqimisaraa apulaarsimagunaramiuk. Aamma taanna pissuserissaarnermiittarpoq. Pisut kingorna isumakkeereqatigiinnikannermi taallugu. Pisut sukkasaarnermut ilaatigut inuit imminnut isiginnatik aporiasaarsinnaasoortarami. Nummer 8, Kuluk Hermansen, annersoqarpasikkami. Taamatut annernerup kingorna arsarneq unitsinneqaqallartariaqalersimagaangat arsaattut anisikkallarneqaqqaalaartarput unamminermi aqutsisuusuminngaanniit. Taava unamminermi aqutsisup iseqqussua erniinnaq Kuluk Hermansen. Neriunniartami ajornerusumik ajoqusersimanngitsoq. Nukannguaq sinaaninngaanniit. Aap, tassa maannakkut dommeri ussersorpaa. Kuluk Hermansen isersinnaanngorput taama iseqqippoq. Qujanartumik annerusumik ajoqusersimanngilaq Søren Christiansen. Peter Berthelsen, Ulloriaq Olsen. Arsaq anisimasoq. Ilummut qeqqanoorisinnaanerput imaluunniit taamaaliniarpasippoq. Assa. Assa. Dommeriup arajutsinerpaa. Arajutsilaarunaramiuk. Pisariaqanngitsumik. Naallertippasikkuni. Ikusumminngikkuniuk. Sukkasarnermut ilaanni pisut malunnginngitsoornarsinnaasarami aamma taamaattumik dommeri ilaa nersunartarpoq taamatut aalajangiisinnaanerat inissikkaangat. Taamaappoq soorluuna Søren Christiansen. Annersimarpasittoq. Niaqquni passukkamiuk. Saneqqunniarnerani assut akornuserniarsarilaarpasikkamiuk taamaattumik immaqa ikusimmini. Niaquatigut akornusertoorlugu. Nattoralik angumanniarsariniaruni. Minutsit 25, 25. Immikkoortut siullermik. Kikkiktaal mianersoqqussuuvoq. Assaaliaasi. Taakkua eqqaasatit taamatut imminnut arsaq pivallaarunnaarlugu. Sorsunnersuarnguja. Uggornalaartarpoq tamakku pilertarmata aammami ajugaaniarsaralutik unammigamik. Arsaq piunnaarlugu timitalersuutilertoortarput. Immaqa isigiinnarlugu taamaatsikkusunnanngikkaluartumik kisianni uku nammineq unammisut taakkua akisussaasuupput qanoq iliornissamut. Dommereqarpoq, dommeri tassa killiliillattaarpoq maannakkut mianersoqqusillattaavoq, taamaalioqqittoqassappat anisilaanermut aamma kinguneqarsinnaapput tamakku. Minutsit 20 ingerlareerput, G-44 siuaqqavoq suli 1-0. Aqqaluk Heilmannip timut Angutersip. Qanormita anføreriat. Mikki Olsenip. Aamma arpatsillu. Sten Klaas Møllerimut. Ilersittuulaaramiuk. Angunngilaartooramiuk. Tassanngaannaq qaninnguaqattaaleraluarneq målinut isumaqarnartileraluarami måleriaqattaannguulersut kisianni aamma paarsilluarrapput. Arlaat periarfissarsiornialertorlu timikkut akornuserneqaqattaarput iliginni tamani. Ulloriaq Olsen. Qutsiakkut. Angutitaq Broberg. Aqqaluk Heilmann. Ippassaq taartissamaatitut arsarnikut massakkut ilai isersimaqqaarput. Angutitakkut Aputsiaq Aanarsennikkut. Aammami ippassaq arsarluaqigamik. Unammineq aamma sakkortoorujussuaq immikkoortumi siullermi ingerlanneqarami nukippassuit aamma atorneqarput. Allaat nalularsisinnaalluni kikkut semifinalimut anguteqatarsinnaanerat, unammineq sakkortoorujorujussuaq pitsaassuseq qaffasissoq. Immikkoortumi siullermi ippassaq G-44-kkut B-67-illu ingerlannikuuaat. Ila. Uummatigut tillerterujussuarlugit. Ukua frisparkiliorsimagamik titarnerup killingannguani. Straffemik immaqa kinguneqangajaavippoq. Ai. Ala. Målmand. Kunuk sapangikkamiuk arsaq iluatsingajavippaa G-44-kkut. Annaateqqillugulu kisianni. Suli 1-0 G-44-mut. Kikkik iluatsitsingareersoq. Aputsiaq Andersen. Aqqalummut, Aqqaluup pisuanut. Angutitaq Broberg. Aqqalummut. Sequssunasiip. Periarfissarujussuaq pissarsigaluarpoq. Ala. Assersuisumilli. Asserneqapiliulaarami. Sequssunaq periarfissarsilluinnangajaqaaq. G-44 målingajaaq. Sten Klaas Møller. Nalalerpoq. Ulloriaq Angutitamut. Qanoq ilinera iluamik Søren Christiansen. Takunnitsoorpara. Immaqa arsaq anisittariaqalassuaq aamma taamaappoq. Sten anniarpoq. Arsamik siulliunniunnermi aporamik. Tassani immaqa nukkilingaatsiarpasilaarami Sten Klaas Møller. Unammineq naligiiffigingaatsiarpoq, tassa G-44 aallarteqqammiinnarluni isertitsipiloorneq taanna maannakkut sioqqanerup taanna pissutaaqataasorujussuuvoq aamma periarfissaqeqqikkaluarput annertuumik, Sequssunap isertitseriangajaavinnera taanna eqqarsaatigissagaanni illuatungaani Nattorallip periarfissat isertitseriarnissamut suliarisinnaasaa killeqarnerupput G-44 sanilliullugu. Ataasiakkaat eqqaassanngikkaanni, ila. Qanillivissunngillat suli. Aamma frisparkiunerugamik. Nattoraliup chanceqarfigisinnaasai. Sten Klaas Møller. Baaniminngaanniit anisikkallarneqarpoq, dommerimaasiit aalajangissuaa qaqugu isissanersoq. Kisianni aamma passunneqarpoq massakkut. Soorlu nukkilisimasoq. G-44 periarfissarsiornialerpoq. Saa. Aallarsartarami. Sukkat. Nukannguaq Lukassenikkut inuusuttut. Nukannguaq soorlu una saamiata tungaanut nuussimasoq. Talerpianiinnerusaraluarami massakkut saamiata tungaani. Inissitaavoq aamma kisianni midtbanemiittartut ilaanni paarlakaasinnaasaramik. Sten iseqqippoq. Soorlu ajorpallaarpasinngitsoq. Ilummut teqeqqumiik illuttut tali kivissinnarlugit. Qanorneqarpoq. Uha, ala. Iluatsingajappaat. Sten Klaas Møllerikkut arpaliupput. Arsaanilaarami. Malunnarami anisoq. Sukkaqatigiissuarput Nukannguaq Lukassenikkut Sten Klaas Møllerilu. Assaa ila. Sukkat. Qanormita intervallertillugit sanileriitillugit. Sorlermit sukkanerussuaq. Sukkat. Anguteqsip ilummut. Nalussissooq. Nukannguaq saamiata tungaaniikkaluarami. Talerpiata tungaani Sten arpaqatigileraluarpaa. Ila, sukkaq. Sukkangaarami aajuna. Pittaaguassiuk. Aamma. Assaa. Assaa. Aputsiaannarsinni. Laaffilli taanna. Arpatassilluavikkaluarpaat. Unammineq ikikkiartuaarpoq. Minutsit 27 ingerlareertut pisoqaqattaarpoq aamma. Immaqa kissalersimapput. Timikkut imminnut pimmaatilaariarlutik aamma taanna dommeri mianersoqqusisaqattaarnerata kingorna. Qujanartumik akuttulaarput taakkua timikkut imminnut akornuserniaqattaarnerat. Ilummut G-44 periarfissarsiorpoq. Aamma tassa uani immikkoortumi siullermi minutsit kingulliit 20 eqqarsaatigissagaanni G-44 Nattorallip illersuisarfiata tunniunnialerneruvoq. Aamma tassani isertitseriarnissamut periarfissaqarnerungaatsialaaqqavoq. G-44 taamaalluni isertitseqqeriataarsinnaaguni aamma taanna tupinnartuliavallaassagunanngilaq. Ingerlaarpoq. Aamma iluatsinnagu. Assut aamma G-44-kkut imminut nalunngippasipput. Tunioraattarnera assut nuanneq. Tassa ukua unammisut muminneranni unillatsiakannilaariarluta arsaattut muminnermi eqqartuereerpata sungiusaasuusut maanga aqqusaalaartussaapput tassani ujaminnanniunnermut suut sakkugissanerlugit Unamminermi kingullerpaami ukioq manna silami arsaannarmi eqqartulaarumaarpasi aamma immaqa iligiittut killiffik pillugu illoqarfigisami periarfissat ilaalu ilanngullugit qanoq inneri immaqa aamma eqqartulerneqarsinnaassapput, angumerineqarsinnaassappat, kisianni una unammineq taanna aallaavioqqinnaassooq. Tassa Nattoralimmi G-44-mi sungiusaasut maangalaarumaarput. Tassami periarfissaqassagunik, imaassinnaamik una unammineq taama sakkortutigippat eqqartugassaqarujussuarsimasut kisianni unammineq sioqqullugu isumaqatigilaarnikuuvagut, periarfissaqaruni maanga aqqusaalaarsinnaassasut eqqartuereerunik. Saammaannamut minutsit 30-nngulersut ingerlaneranni unammisut naligiittorujussuupput, G-44 isertitsipallunnikuuvoq, taassuma kingorna aamma saassutarinnginneruvoq. Nattoralik assersuinerulaarluni periarfissarsiornissamut utaqqikannarnerorpasillutik. Assut Aqqalu overblikkeqarluarpoq. Ila. Tuniorarujuunnguaq. Arsartarami. Uterteqqilaartarlugu illuanut illuanut. Aamma taamaasillutik arsap annaasinnaanera, annaajaarneqarsinnaanera pinngitsoortittarpaat midtbanemi taamatut. Midtbanep qeqqaniittut inissisimalluartartut unatut ittut, Aqqalu Kragmannitut ittut. Soorluuna Stine tusiangajattoq. Suu, tusiappoq. Nukkulinera taanna immaqa taavallaarsimanngilaq. Afutsiaq Andersen atagu. Timikkut ilungersorput. Angutitaq Broberg saameqarpoq. Afutsiaq Andersen. Mita. Sequssuna. Periarfissarsingajalluinnaqattaarpoq G-44 minutsit kingulliit eqqarsaatigalugit. Iluatsingajappaallu aamma. Tassa arsamik aqutsisinnaassuserippoq assut. Aqqaluk Heilmann. Tassami Niels Eriksen naluara annersimanersoq uani unammersuarnermi saatitsinerpaanut ilaavoq. Aatsaat eqqarsaatigilerpara amigaatigalugu. Qanormita ila isumaqatigiissimasut. Imaassinnaavoq tassa taanna piffissaalluarnerani atulerusussimasinnaagaat aamma holdit ilaat taamaattarput soorlu inuit pingaarutillit arsarnermut aalajangiilluarsinnaasut aamma sipaarneqarsinnaasarput, taamaattumik annersimanngikkuni Niels Erik Eriksen uani unammersuarnermi isaatitsilluarnerpaanut akuusoq imaassinnaavoq isertinneqarumaartoq. Sten Klaas Møller. Arsaq. Tuulip. Siulliuffigereeraa Tuuli aamma maannakkut qeqqanut. Sequssuna Aqqaluk Heilmann. Diagonalimik apersimareeraa aajuna atagu. Sequssuna. Angutitaq Broberg. Aqqaluk Heilmann. Ungasiaq misilikkaluarpaa iluatsinnagu. Målilli uniorlugit. Innukkiartuaarusaarpoq Nuup arsaattarfissuata isiginnaartarfianut. Ungasinngitsoq Naalakkatta qeqqani taaneqartarunarpoq Naalakkat qeqqaajunngikkunik. Inugasaartorujussuanngoqqavoq. Seqinnarippoq. Sila aneerfigissallugu atoruminartorujussuaq. Ippassarmi kisianni soorlu nillernerulaarpasippoq. Pujorsarneq taannaasiit immaqa qaninngoqqilaarami ulluni siullerni misigisarput. Aamma anersaarnerulaarami ullumikkut. G-44-kkut målinik marlunnik siuarsinnaanissamut periarfissaqangaatsiarput, immikkoortumi siullermi immaqa arsaannerup 80 procentipajaava paarivaat. Timikkut qasujassutsikkullu piareersarluarsimalerulaartutut arsarput Nattoralimmut sanilliutissagaanni. Ala. Kunuk Petersenilli tamakkua soqutiginagit. Arsaq akorpaa. Akorpaajaasik. Kikkik Dahl. Oqallakkaluanngilagut periarfissannguutingajavilluinnarpoq maannakkut Nattoralimmut. Illuatungaanut. Tuuli Søren Christiansen, aamma perimut. Tiinni tusiappoq. Qanormita pisoqassava? Tassa nukkilinerit tamakku ulloq ataasiakkaarnerini ingammik aamma taamatut sila nilleqattaartillugu. Qanoq taasarpaat healerniartarneri nukiup sukaruttarami sakkortuumik toqqitinnermut taassuma siaqqinniarsarinera aamma piffissami atuisitsisinnaasarpoq, ingammik ullut tullerit taamatut sukataartaqattaartilluni nukiit eqikkaluttuinnarsinnaasaramik. Aajuna Lars Møller. Qanormita iliussava? Måleriallaqqittorujussuusarpoq. Utaqqivaalu, aajunalu. Iluatseqqissaarlugu. Eqqaamanuinnarput, anniarluarpoq. Ingasak. Steen Klaas Møller. Aana. Pisarnermisut. Pisarnini malillugu, kusanarluinnartumik isertitsivoq. Unammisut naligiilluinnalerput. Pissanganarseqqinnialerpoq. Pissanganareerpormi unammineq. Minutsit 36 ingerlareerput. Unammisut naligiilerput. Eqqaangajaruttorlugu una taarsertissanersoq aamma tusiakkami. Eqqaagaluanngilarput. Tunniutinnajugussuseq. Soorluuna tusaasimagaatigut. Ila. Tassa taamaattut inuit timersornermut tunniusimalluinnartartut. Tusiakkami. Tusiakkaluarluni. Inuit pisinnaassusaat qaffasissoq takutippaa Steen Klaas Møllerip. Immaqa sukaqqiinnassooq tusiakkaluarluni. G-44-kkut, qutsiakkut. Unammisut naligiilluinnaleqqapput. Arsarli annaallugu. G-44. Arsamik ingerlatsinerujussuugaluartoq tassanngaannaq saassussinikkut. Steen Klaas Møllerip uani unammersuarnermi isertitami arfineq-pingajussaat iserteqqammerpaa. Assa, målerpassuupput. Uha, ala. G-44 aamma iluatsingajappaa. Arsarli Kunup Akoqattaarujoq. Nakkartikkaluarpaa. Sukataaleqaat. Qanormita? Tattatta, Ulloriaq Olsen. Ulloriaq piareersimalluarpoq. Inuusutsigalutik Ulloriakkut akisussaaffimmi annertoorujussuarmik. Assut. Tiguseqattaartarput. Nuanneq takullugit inuusuttunnguit. Immaqa oqalunnitsinni nersualaartuaannavissuagut ila inuusuttunnguit. Aamma taamaattariaqarpugut. Taamak takutitaakku kusanartigisoq. Assut. Isumalluarnartorpassuit. Nattoralik frisparkissooq. Qanormita isumaqatigiissappat. Ungasiginikuusarput aatsaannguaq. Iluatsissanerlugu. Immikkoortumi siullermi. Ila. Misilikkaluallaramikku aamma. Soorlu una Steen Klaas Mølleri. Nikkip iluatsingajalluinnarnikuuaa tassanngaanniit. Isertitseqqammersoq aajuna uani unammersuarnermi. Isaatitsinerpaap tullia Steen Klaas Møller. Isaatitsinerpaamut Qaninngoorsinnaavoq. G-44-kkormioq. Niels Erik Eriksen aqqanilinnik isertitaqarluni maannamut. isertitsinerpaajugallartoq ullumikkut suli immikkoortumi siullermi takunngilarput. Paasinarsiumaarpoq aamma immikkoortumi tullermi takussanerlugu Ulloriaq Olsen. Sequssaq isuanut. Arsarneq sukakkaluttuinnarpoq, kissalluinnariartorpoq unammisut. Aamma sukkatsikkiartulaarpoq. Ila. Illuatungaani illuanut nuuttaqattaarneq G-44 minutsit 30 atornikuuai saassutarinnilluni. Aamma nattoralikkut soorluuna sukaqqilaartut naligiilernermi. Tassa isertitsineq aamma qiimmallaataangaatsiarpasikkami Sten Klaas Møllerip tusigikkaluarluni nillertumik qarasaqarneq atorlugu kusanarluinnartumik isertitseqqammerami. Søren Christiansen. Kikkik Dahl assut aamma sukataarpoq massakkut. Taaliua. Taali. Taali. Utsittarpoq Broberg Sequssunamut. Iluatsingereersoq. 40 minutsit ingerlaqqammerput. Sten Klaas Møller. Assa. Tusigikkaluariarluni. Anføreriminut sakkortunaalaarlugu tuneriaraluareeraa Angutitaq. Aputsiamut, Aputsiap. Iluatsingereeraa illuanut. Thor Hegelund. Oqaatigiuminaalleqqavoq maannakkumut kikkut ujammimik bronziusumik angerlaasinnaajumaarnersut. Ila. G-44 saassutarinninnerujussuugaluarpoq. Kisianni Nattorallip takutippaa akinnissinnaanini. Taamaattumik aamma unammisut maannakkut naligiipput tamarmik ataatsimik isertitaqarsimallutik. Aqqaluk Heilmann. Angutitamut. Aqqaluk. Pisarnermisungaasut tunioraarujoorpoq. Ila. Aqqaluk. Arsaq assut talerpiup tungaaniinneruvoq G-44-kkunni. Immikkoortut siullermi. Tassuunakanneq ingerlasaqattaarniarsaripput. Illuatungaanili aamma uuma arsamik ingerlatsilersup arsaq tiguaangamiuk qaangeraalluavittarpoq. Assut uteriittarami. Aammalu iluatsingajappaa. Nukannguaq Lukassenikkut arsamik ingerlatsillaqqittorujussuit nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata takusimaguni. Immaqa assammereersimassuaaluunniit. Taama ila takutitsilluartigisut. Pissanganaq kikkut toqqarumaarnerai. Toqqagassarpassuupput aamma ukioq manna. Tassami aamma ippassaq nammineerluni oqaatigivaa inuusuttunut ukkatarinninnini maluginiarluarsimallugu allaat 15-inik ukiullit takoreersimallugu. Ila. Taamatut nunanut allanut aamma unammisartut isigiinnarlugit ukua ajornanngitsoqqatut ilaa. Assaanukannuaq. Arsaq. Lukkassen. Tassa isigiinnarlugu ajornanngitsoqqatut isigisarpagut ajornartorujussuusartut nammineq misigalugit pikkorinnartorujuuvoq isiginnaartuinnaalluni taamatut arsaattunik isiginnaarluni, imaluunniit timersortunik isiginnaarluni. Kisianni nammineq timitalersuinikkut misigigaanni aamma oqimaannerujussuusarpoq misigisaq. Taava akisussaaffeqarneq annertuumik tiguneqarsinnaasarpoq sungiusarluarsimagaanni qasuaallisarnikkut taavalu aamma arsalerinikkunnut Aamma ullugissaarneq apeqqutaasarami. Ilaanni qanorluunniit piareersarluarsimagaluaraanni ulluloriataarsinnaasarpugut. Kunuk Petersenip mumingialernermi. Isimmitsissanngorpaa, unammisut naligiilluinnarput maannakkut. Ujaminnakkusoqisut. Tassa MVK-rtoq siulleq naammassippat, una aallakaatitsineq kipitaralaarumaarpoq. Kipitaralaareerpat, aajuna isertitsigaluinnarpoq. Unammisut oqaloqatigeereeriarpata neriuppugut aamma taamarsuaq oqaloqatigiissimassanngitsoq, paaserusunnalaartarami ilaa qanoq pilersaaruteqarnersut. Ingammik imak naligiitsigalutik unammineq ingerlateqqittussaavaat erniinnaq mumereerunik. Piffissaqarunillu maangalaarumaarput, apersorumaarpagut piffissaqarluassappata. Tassa G-44 sungiusaasuanut Kannguarsiip Nattoqallillu sungiusaasuutigaluni arsaattua Kuluk Hermansen aamma maanga aggersalaarnikuuagut, qujanartumillu aamma taakkua periarfissamik akuersillutik. Oqarnikuugaluarput apeqqutaajumaarporlu uuma unamminerup pingaassusaa. Taakkua nammineq aalajangerumaarpaat maaniissanerlutik. Naligiilluinnartut Sten Klaas Møller. Anermita. Aammalu. Tassami. Inuusuttut ala. Iluatsingajappaat. Thomas Albrechtsen iluatsitsingajavippoq. Naligeeqaat aamma unamminerup immikkoortuata aappaata ingerlanneqarnissaa suli pissanganarsereeriaannarpoq. Mumereerpata Nuup arsaattarfia seqinnarimmik qinnugaasoq inungasaarlualaalereeqqavoq. Aamma aliikkusersorneqarluarpugut uani immikkoortumi siullermi arsaattut imminnut timikkut sukkasarfigeqatigeereersut dommeri mianersoqqusereernerat kingorna tamakkua pissutsit atuukkunnaarami qujanartumik aamma taamaattumik arsap ingerlanniarsarinera inatsimmi unioqqutitsinermik ingerlatsiviunngitsoq piffissami kingullermi ingerlanneqarluartorujunngoqqavoq. Dommeriullu nalunaaquttani qiviallattaavaa. Unamminerup pisoqarfigilaavissortup immikkoortua siulleq naammassigallarpoq. Bronzennanniunnermi unammisuupput Nattoralik 1945 Paamiuneersoq kiisalu timersoqatigiiffik G-44 Qeqertarsuarmeersoq. Naligiillutik mumipput. Unillatsiareerutta neriulluta sungiusaasut maanga aqqusaalaarumaartut. Malinnaaqqikkumaarpugut.